Ya, sofra tabii, yani, neden yemek hayatımızın bu kadar önemli bir parçası? Çünkü sofra hayatımızın çok önemli bir parçası. Sonuçta sosyal varlıklarız ve yemek bizi bir şey etrafında birleştiriyor. Bu bütün dünyada böyle, bütün kültürlerde böyle. Dolayısıyla, eee, hatta şöyle bir durum var, son yıllarda, birbirimizden koptukça, eee nasıl şimdi mesela birbirimizden koptukça o kopukluklar yüzünden diyeyim, eee, bu paylaşım yemekleri, ortaya mezeler, küçük tabaklar falan acayip, dünyada trend halinde. Bunun bir sebebi de hakikaten birbirimizden kopmuş olmamız ve ne kadar çok paylaşımlık yemek olursa birbirimizden küçük tabaklar, "Al sen de tat, bunu tat, şunu tat." dediğimiz için, eee, bunu gösteriyor. Gerçekten buna bir ihtiyacımız var çünkü paylaşmaya ihtiyacımız var. Şey olarak, yani, insani bir konu bu. Bu da yok olunca, ya da azalınca hayatlarda bunu bir şekilde istiyor insan. Evde ben tabii mecburen zaten, çocuklar var, işte, aile sonuçta bir sofrada yiyoruz yemeğimizi. Hiçbir zaman televizyon karşısında yememeye dikkat ediyoruz. Öyle bir şey yok. Yani, çünkü sohbet, yani, yemek ne yediğin kadar sonuçta etrafında, oturanların sohbeti önemli. Ben tabii iş gereği çoğu zaman tek başıma restoranlarda tek başıma yiyor oluyorum. Bazen başka masalarda tanıdık yemek yazarları oluyor. Onlar da tek başına oluyor. İşin garibi işte bunlar tadım menüleri olduğu için şefler gerçekten sırasıyla ve belli bir düzende çıkartıyorlar bu yemekleri. O yüzden "Ha, gel ortasında geldim, ben de geldim, 2 tabak da bana getir." gibi bir durum da olamıyor. Ben bir masada tek başıma, 3 masa ötede tanıdık biri tek başına oturup yemek yiyebiliyor. Komik oluyor tabii. Bir keresinde orada telefon kurtarıcı. Yani, hani, böyle telefon müptelası gibi, şimdi başında da telefon dedim, bu da öyle oldu ama değil tabii, hiç sevmiyorum, o ayrı. Ama tabii tek başına yerken de birazcık kurtarıcı oluyor. Bir keresinde bir mahzen, çok iyi bir restoranın yurt dışında mahzende yedim, alt katta böyle telefonu da çekmeyen ve tek başıma. Düşün, 4 saat sürüyor bu yemekler. O yüzden kolay olmuyor. 4 saat tek başıma bayağı meditatifti, öyle diyeyim. Gelecekte işte bu virtual reality, birliktelikler ve yemekler olacak diye düşünüyorum şimdi. Sonuçta hakikaten diyoruz ya işte o sofra, yemek, birlikte bir paylaşım, eninde sonunda birlikte paylaştıklarımız, o sohbet, o muhabbet için buluşuyoruz aslında. Karın doyurmak tabii ki ama bir araya geldiğimizde aslında o sohbet ve muhabbet peşindeyiz. Bu da gelecekte nasıl olur diye kurcalayanlar var ve hakikaten virtual reality, VR'la bir şekilde uzaklardaki arkadaşıma veya da evinden çıkmaya üşenen insanlar bir araya gelip bir şekilde farklı bir boyutta bir araya gelip yemek yerler mi filan konuşuluyor. Benim için tabii ki yani müthiş, çok çok enteresan. İşin sosyolojik kısmını düşündüğüm vakit inanılmaz enteresan. Tek başına yerine birlikte yemek, birlikte paylaşmak, yemek etrafında sohbet. Bizim kültürümüzde özellikle daha yemek yenirken bir sonraki yemeğin muhabbeti yapılır bir kere. Yani böyle bir kültürdeyiz, böyle bir mutfak var. O yüzden o da çok ilginç. Büyük bir aile bir araya geldiği vakit hakikaten sofra donatılmış, yemekler yeniyor. Herkes sonuçta karnını doyuruyor ama sanki hani gayet açmış gibi bir sonraki akşam yemeğinin ne yiyoruz bir sonraki yemekte gibi muhabbet olabiliyor. Bu bile çok ilginç çünkü yemek konuşuluyor. Yani yemek etrafında buluşmaların hakikaten farklı bir sosyolojik şeysi var. Gözlemlik hali var diyeyim.